Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Yusuf, Rohingya News. Aijja asé tamam zedún murubbi ókkol asó, beggúnore salam ar dua. Acá gorí onora beggún bála asó. Tamam Rohingyalla de asé, añárar uggwá báiye Bormattún ekkán message de feçáiye, hotá hoó de feçáiye. Acá gorí onora de asé, zedún añárar lidar ókkol asó, cóño boro, nizor koumolla ham goródde báiyain ókkol, beggúne de asé, e message san fúniba, e news san saiba. E manúic íbaye bout dhoilla arai goille goijjé, no goille no goré. Beci de asé íbaye goijjé de, ín ammar zate beci onorattú maf sar. Ar híbaye yían ammar ki hoiyé ar ki no hoó, yían ekká de asé onora fúniyóre saiba. Ar hás gorí añárar lidar ore añára request gorí de, ARB Rohingya News or torfóttun. Añí Muhammad Tuyub. Acá gorí onora ekká de asé hás gorí de yíanor sáte e news san ekká fúniba buli. Incállahu taala añára de asé onorare screen or maze ehón dir, onora fúni fariba. Assalamu alaikum. Añár nam Muhammad Rocid zi. Aijja añí Gudamfarar Apuwa Muhammad Rocid. Aijja gurufóttu uggwá ze niki ekkán mor ekkán tabbe hoiyóre boyan diye, diya giyé ze yían mui Rocide fúinnom. Fúniyóre mui no de sutore mottú bicí ocánti lagiyóre mottú tamam Gudamfara Sinduarangor ulamaye keram óite, inde imam sáb óite ze tamam dai dhoóñr elómdar óite beggúnore mui ekká matáiyore ekká mojilís goríyore e hotán mui taráre fúnaiyóm ze. Toi fúnaiyóm de hondilla hoilé mottú zodi hosúri asé de héen óile onora hosúri motabek more ódode, hosúri motabek hoiyó, hosúri nái de óile more yíanottú ekkána zeddúr fare eddúr more rahám gorí zo, en hoiyóre mui de asé étarare hotá iín hoiyóm ze. Toi hoiyóm bar mottú sóu añáttu fua asé ze, gura gura fua, 95 bosóijja ola mottú maa eggúa asé ze. Ehón maa íba ódottu loríyo no fare, ódottu neça ze. Toi onora fúinnon de yían mui hanot aiccé de yían mui bicí cúkuriya goijjóm ze, mui fúniyóre ze ekkán onorar hotá ekkán fúinnom yían mor bútore bilkúl nái ze. Nái de yían mui hoilé tuáñr mor faijja aijja Sinduarangor dhakor faijja endilla dhoóñr dhoóñr háfes moloi ókkolóttu onora yían eçé aiccé ze, étaraye hoói aibó ze. Toi mui 8 bosór hókumot goijjóm de ói, e zola hoóde tar fúañti. 8 bosór fán mor koumolla mui honódin ekkán endilla dile duk faiyé de, héndilla ekkán ki goijjóm ki no goróm, onora faijjattú fusár loi sóo ze. Mui hókumot zedin giyói hédin loti, mui hókumotor babute mor koumolla mui honódin mui hañsar giyón diyo nái, honó fulis loi maittón diyo nái. Héndilla honódin ikká ikká mui héndilla goijjón diyo nái de. Ar mui ettór ende 44 bosór boic óiye de mui tabbe óde yíanor mui nizeyó fosón no goróm. Mui de asé foriya goilleyó fosón no goróm ze. Mor bútore yían e sifottan nái ó ze. Te hattú e hotágan hoibólla arzu accíl, onoráre fúnaiyé, onorá boyan goijjó. E hotágan Allar waste no de yían ze mui faijja aijjáre beggúnore buzáiyore hoiyóm, étara eda asé no de yían, óile ói, no óile no ói, étara hoói aibó ze. Ar zodi héndilla honódin 44 bosóror bútore mottú héndilla honódin unnúica unnúica óiye de héen óile mui mor faijja beggúnottú maf sai baade tamam Rohingya zedún asé edúnottú yó maf somó ze. Islam dormo zedún mani asé, ín beggúnottú maf somór. Mui Allar loi yó wada goróm, sár meze no goróm, yá yó Allaye more yían no goró, mui no gorim buli mui de asé Allar loi wada goróm, ar mor faijjar loi yó wada goróm ze. Onoráre yían ekkána mui aros goróm, fúnor modde, mor faijja tíya loi, onorá ze zeddúrot faiyó eddúrot, gurufe gurufe, yían ekkána seflai gorí do ze, mor ekkán boyan goijjé de, boyan nanore mottú dhor lar, mottú duniyar maze córom lar ze, mottú 95 bosór lagbo maa asé de, maa uáre mui hefazot gorí, maa uáre zeddúr farom eddúr hefazot gorí ore mui góror maze boi táki ore tágom de ze, héddur ze mui. Honódin e sifottan mottú asé né nái, onorá alem ókkol bicí aiccé de, endilla elómdar aiccé, Alla dile dai dhoóñr aiccé, onorá étarar abas san fúniyore, onorá de buz faibo buli acá gorí ze, yían ekkána more maf gorí do, onnán behétor óibo, maf gorí do ze, mor maa uá sai, mor fuzi ainún sai ore ze, mor faijja aijjáre sai, more ekká maf gorí do, mui onorár loi wada gorómor, Allar loi wada gorómor, faijja aijjattú maf somozzi. Yián ekkán mor uore Allar hókum accíl de héen buzómozzi. Assalamu alaikum. Mama, ar kissú hoó foribó? Honna, honna. Tor zodi amar thek gorí zodi tor hoó de óile, fúñor no, thek gorí tor zodi hoó de óile, maáci bole fúñor mukabela goró. Incáallah, acá gorí onora beggúne de asé fúinno buli news channel-ore. Toi yiára de asé zedún Bormar mazé añárar Rohingya báiyain ókkol asé, yiár age hosúri goijjé, yiáttú ki no goré. Hodún maincóre goijjé de hodún manúic asé, no goré de hodún manúic asé. Te beggúne gorí tákile onora zon futi futi óre héndilla zedún Rohingya báiyain ókkol asé, beggúnottún de asé maf saf sai feliba buli incáallah añára háttu bicí acá gorír. Kiyólla buli ainnolle de asé ze mosibottán ehón añárar koumor aiyér, ze hammán añárar koumor solér, onora zodi héndilla zodi hosúri gorí bare zodi nizor koumottú zodi maf no sóde óite gile, fotar dóri zodi tamam Rohingyattú zodi maf no sóde óite gile, incáallah taala onorallá de asé sáza híyan aibó de yián dahá zar. Acá gorí añára onorar hañsé zedún maincé yiár age golot ham ókkol goijjó, beggúne de asé, tamam Rohingyattún de asé maf saiba buli incáallah. Onora de asé contact nombor añára news or mazé, YouTube or mazé, Facebook or mazé beggún asé. Onora de asé entú loiyóre añárar loi contact ókkol gorí fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.